De de cov niag nplooj noj, de de txiv vaj khaum noj, liab saib, tu ntsuag saib, tus txiv Thaim Liab nyob siab tshaj plaws pog saum luaj nkaus cov niag kav tham me saum ntag lauj. Tus loos hneev nti rau pob tw, nti rau poog rau nram kwj ha. Yog tub ntsuag tso plhuav hneev nti tseg ntho nkaus rab niag txuas lov kaus tuam pov ntawm txog rau nram kwj ha nti ris ruaj nrad. Yog tub ntsuag pom dheev, tus niag liab mas loj tsis loj, cas niag liab tsa kiag tes thov, thov lauj, leej kwv tij lauj, thov lauj, leej yawm Hmoob leej npawg lauj, koj txhob tua kuv lauj, thov koj pab koj tso kuv thiab, koj tso kuv thiab, kuv zoo ib tug liab thiab. Yog tub ntsuag saib zoj, tua liab los tau ntau lub xyoo no tsis muaj ib tug hais lus no rau kuv, cas tus no cia li hais lus no rau kuv. Huv si, hnub no koj tus ko yog neeg los yog dab, cas koj cia li lam hais tau lus li ko, koj tus ko ntshe yog dab vauv. Thov lauj, rab niag maum txuas lov kaus yuav rho roob txuas rau, liab tsa kiag tes thov thiab, thov koj tiag tiag leej kwv tij npawg, koj txhob tua kuv. Kuv tsis paub dab tsi, kuv tuaj noj txiv vaj khaum no, kuv yog liab qaum ntuj, kuv nqis los rau ntiaj teb kuv nyob tsis tau, lawv muab caum tua tua kuv los noj txiv vaj khaum rau ntiaj teb. Es koj txhob tua kuv, koj tso kuv muaj zoo tswv yim tej zaum kuv tseem pab tau koj leej kwv npawg. Koj tus niag tsov tom liab koj nyob puag saum txiv vaj khaum, koj niam tias liab qaum ntuj, liab qaum ntuj, nyob tsis tau saum niag tsov tom tub sab no, koj noj txiv vaj khaum saum ntaj ntoo xwb koj tseem pab tau kuv li niag vauv dab tsi? Kuv muab koj tua coj mus qha kom liab ploog xyaw ntsuag qaub kuv noj xwb ntag, koj puas paub hais tias kuv tshaib plab npaum cas, tub nroj tub ntsuag tsis muaj niam tsis muaj txiv thiab koj tseem hais dab tsi? Qab yog tub txuas rau liab quaj tawm, thov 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 tua kuv tiag tiag. Muaj dab tsi ua tej zaum hais koj pab kuv, koj tso kuv, koj tso tau kuv lawm tej zaum muaj zoo tswv yim kuv pab tau koj thiab. Ua cas yog mus quaj tag npaum li no, thov los thov, tub ntsuag txawm xav tias sim neej tsis tau pom dua ib tug niag liab txawj hais lus li no, ntshe niag no tej zaum zoo pab tau yus tiag pob, yus txom nyem tag npaum no na. Es yuav tsis muaj niam tsis muaj txiv tsis muaj kwv tsis muaj tij li no, es nyob nyob cia li muaj niag liab txawj hais lus li no, ntshe tua tsis nyog, nyob tsam ntsis tej zaum cawm seej ho yuav pab tau yus thiab, txhob tua.